bardzo mocno osadzony w tradycji. W zasadzie tam tradycja nie została przerwana. Także będziemy mieli przykład takiego takiej rdzennej tradycji i dwa bardzo, bardzo takie jakby reprezentatywne dla tradycji bożonarodzeniowej, dla polskiej tradycji bożonarodzeniowej dwa obrzędy. Zespół Podlasia. Pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, czy możemy sprezentować króla Heroda? Proszę. Jeśli Państwo chcecie nowinę wiedzieć, dajcie krzesło, gdzie ma król siedzieć. Kiedy idę, lud pada, a kto śmiało się zbliża, moc go moja poniża. Dla narodów zabicia potrzebne mi życie. Od południa do zmroku, od dnia idę po krwi potoku, ja pan świata całego. Dajcie spokój domowi temu, coście odebrali dary Bogiemu. Jestem król Herod, prędkie fantazyjni, nie podstępujcie do mnie, pozbędziecie się. Wychodź, hetmanie, z jasnymi gwiazdami, uczynię cię królem i panem nad panem. No na kłamy! Słucham królewskiej mości, jak opadam ku waszej wielkości. A kto stąpić może na królewskie łoże, mam ostry miecz na tych gwiazd wyłożę. A gdzie jest feldmarszał z wojskiem swoim? Na królewskie wezwanie marszał z wojskiem stanie. Królu, królu, smutna wieść do nas dochodzi. W Betlejem mieście nowy król się rodzi. Nie wierzę nikomu, tylko sam sobie, bo jestem jeden król na ziemi, a drugi jest. Królu, skoro mnie nie wiara, to ci być pomaczy Abram, ta żydowska wiara. Zawołać mnie Żydka Abramka, tej rozumnej głowy, niech mi wytłumaczy sen takowy. Wychodź, Abramie, do króla, wytłumacz mu te słowa, bo jeśli nie wytłumaczysz, spadnie twa głowa. No już ja jedzie, już ja mu wszystko będzie tłumaczyć, co w mojej Biblii napisane, a co napisane, to niezmazane i przez Najwyższego zatwierdzone i przypieczętowane. No, dobry wieczór najjaśniejszą monarchę. Dobry wieczór dla Żyda Parka. Dobry wieczór i wam, państwo moi, czyście chadzi, czy nie chadzi, dobry wieczór nie zawadzi. Gdzie żeśmy bywali, nikogo nie obrażali, no i was tu mieli państwo i pana gospodarz obrazić się nie spodziewali. No, najjaśniejszy monarcho, w Betlejem mieście nowy król się rodzi. Co wam śnisie? Wy ciemne, buntowniki nikczemne, hej żołnierze, poddani, wynieście tu halabardy. Pójdźcie do mnie, hetmani, wymordujcie lud hardy.
moje chówce przysięgłe, wyrżność młodych i starce i ich dzieci wylęgłe. Ja król jestem, ja karce, bo mi kłamstwo rzucają. Bóg im śni się po głowach. Macie rozkaz, wodzowie, niechaj strzały padają po ulicach, domach, placach, pałacach. Miecz podnieście na zgraju, bo mi kłamstwo rzucają. No, w 1308 roku przy ulicy Szklannego narodził się Tiwan Main, część panowego. Żeby nie było nic porządnego, nie będzie mówić o żywocie jego. No mi kłam rzucacie. Nie ma Boga w tej chacie. Ani w chacie, ni w wietrze. Próżną rąbał powietrze, czy krew z wiatru nie tryśnie, serca drgały pod nożem, mordowałem was bydło. Czyli gdzieś znak krwi morza nie wyjdzie to straszliwo. I nie szedłem się z Bogiem. Wierzcie we mnie, ja Bogiem, albo biada wam biada, kto nie wierzy, niech pada. No, najjaśniejszy monarcha. Betlejem jeszcze. Nowy król się rodzi. On będzie panował nad królami, nad Żydami, nad wszystkimi narodami. A najjaśniejsza monarcha będzie mu pod nogami. Nie będzie. Będzie. Nie będzie. Będzie. Idź prędzej. No, ja pójdzie, ja przyjdzie. Przyjdzie gorsza berbeliucha, łupnie mu łeb kosowego brzucha. Chyba na zachodzie słońce wschodzić będzie, gdy na mój tron nowy król zagrądzie. A wy, mieli, moi mili żołnierze, bierzcie broń, pancerze, do Betlejem miasta bierzajcie, wszystkie dziadki witnijcie i nad moim synem respektu nie miejcie. No kończę prędzej, wszyscy siadajcie i do Betlejem miasta bierzajcie. Tam dla jednego dzieciątka małego wszystkich wyścinajcie. Wytnie wyrobię małe dzieciny, obierze matką od piersi syny, by nie została ta główka mała przez najmniejszej winy. Królewskie rozkazanie natychmiast się stanie. No, 40 000 dziatek wyznęli. Swojemu synowi to służnęli. A jak go wchowadzili do haju, wszystkie drzewa, w pół się łamali, z korzeniami się wygrywali. Które się bojało, to się rozbajało. No tylko te małe zostało całe. No, ale jak go posadzili na te wysokie koło, to tam było jemu wesoło. Nie? Powiedzisz, królu, co twój rozkaz robił dziadki pomordowo i ze mną się powiem. Nie dość dwa lat dziadki być mordować, muszę się z tobą popróbować. Twoje berło, amulet, twoje berło pójdzie prędzej. Twoje berło się zamiast berło. Jestem sobie kozak, czapkę, żłobkę, strony, przyjechałem w walce do Polski w Legionie. Bo powiem wam, moje państwo, to się w świecie dzieje. Jeden gdy głos ochoni, drugiego się śmieje. Festra dzieci mam na nogach, a w podeszwach dziuri cała buja zmalowana i główka do góry. Cała buja zmalowana i krótka sukienka, a kuwa to wypichana ta nasza panienka. Fakt ją wyjdzie. No już tam idzie, no. Przedaj kilka. Choćby kilka. Ile chcesz za niego? 40 wycaki, tak jak ten jeden na 20. A co tak się na łupę w garku? Rachować, nie rachować, głowę kłopotować, łapę stapes, do kieszeni schować. Zagraj, idzie? Szabas, panie. Śpiewaj, idzie. Szabas, panie. I psek się oszukać nie da. Tanio kupi drogo psieda. Aj, waj, mir. Bum stryk. Kiedy rumy psyk. Królu, a królu, już my tam byli. Wszystkie dziadeczki w niej byli. Królestwo jego.
najjaśniejszy monarcho, co się z twoim synem stało. Smutna nowina. Oto na pałacu głowa twego syna. Ach, głowa, głowa smutku gotowa. Ach, biada, biada mnie Herodowi potrapionemu, wielce królowi, żem ja takiemu czasowi złemu odpadł kłopotowi. Ej, to jest, doszła nam jakaś dziwna nowina, naszej żałości wielka przyczyna. Pojawiła się, narodziła się przeszliczna dziecina. To teraz wierność okażcie swoje, służy dworzanie, żołnierze moje. Bierzcie broń w ręce, pałasze miecze, niech ja się nie boję. Hej! Wy widzę, że wy żołnierze wyszczepieni z widami, będzie wojna między nami! Ja się śmierci nie boję i żadnej odmiany, bo jestem król Herod i pan nad wami. Nasz kłamy! Nie bój się, króli, nikogo, nasze pałasze wszystko przybyło. No wasze pałasze przemieniam na kaszę. Oj ty, królu, ty złośliwy, pożyć swe nogi, uproś pana, gnij kolana, boś ty w duchu ubogi. Dziś Betlejem matki płaczą, bo swych synów nie zobaczą. Boś ty czarną nasycony, a będziesz w nich ubogi. No, Janiele, aż liseczki na niedzielę, daj dla Jagnicy targanicy, dla pachana trochę siana. Hej, a mnie czarnego przyjmiecie, czy nie przyjmiecie, jak przyjdziesz 500 lat trzeci winiecie. Mam ręca do nafrany i nikt mnie nie wygoni. Opowiedzcie się na tym, śmierca tu stoi. Przyjdzie czarny, ja jestem łaskawa. Przyjdę do człowieka, wyjmę duszę z ciała. Podajcie mnie panu swoją łaskowością, jak mnie porwałeś za ręce, za łodzi, za kości, i miał się ode mną litości.